100 000 сӑвӑ юрӑ, тӗрӗ ҫӗршывне хӑвӑр килсе курӑр чӑвашсем патне. Шупашкар, Шупашкар, пирӗн ҫутӑ шӑпа, ут хӑюллӑн патвар, ҫӗнтерӳллӗ ҫулпа. Ку сӑмахсем пулчӗҫ сӑвӑ йӗркинчен. Пӗлтӗр 24-мӗш декабрьте эпир тӑваттӑмӗш созывра депутатсем илтӗмӗр пӗр турмӑр вырӑсла каласан гимн города Чебоксары. Халь пирӗн Шупашкарӑн гимнӗ пур, ҫавӑнпа та Вальӑна ҫак гимне сӑмахӗсене парасшӑн, кунта вырӑсла чӑвашла та. Анчах ларас гимн пирки халь пирӗн хамӑр Шупашкарӑн гимнӗ те пур. Тархасшӑн илтсемӗр, вӑл пирӗн Чӑваш Шупашкарти пурӑнакан ман шутпа пӗлмелле вӑл сӑмахсене. Комфорта пурӑнать пурин те пӗлмелле ман шутпа тархасшӑн. Валя манран икӗ ҫул аслӑрах вӗреннӗ. Эп ун ҫине алтаттӑм ҫапла, аялтан ҫӳлелле. Ну, сӑнасах тӑм тесен те юрать пуль ӗнтӗ. Эп мана яланах пуҫра ҫак сӑмахсем вырӑсла Владимир Ивашов калакана театр артист, артист театра и кино. Не надо совершать в жизни подвиги, надо не совершать подлости жизни. Вот ҫавӑн пек каласа. Ман шутпа Валя пырать йӗркеллӗ тӗрӗс ҫулпа. Шанас килет, малашне ҫавӑн пек пулать унӑн. Тӑвас текенсем ӑнса пыччӑр. Вӑл обязательно, если вӑл питӗ-питӗ-питӗ тӑвас тесен. Ҫапла вӗт? Ҫапла пултӑр. Ах, чӗресе тӑван пӗлӳ мӗн пулчӗ? Эс капла ӑҫтарема пуҫларӑн-а? Сӑра папшке ывӑлӑм. Усла сивӗнет, ҫӗпре килнӗ, ҫӗпре шырама тухрӑм вара. Ҫав Чӑваш академи драма театрӗнче пурнӑҫне ҫанта кайса килем-ха часрах. Анне! Яу! Ыттисенчен ыйтаймастӑн ӗнтӗ. Вара. Ҫын тем калӗ. Амӑшӗ ывӑлӗ валли хӗр шырама тухнӑ тейӗҫ. Калаччӑр, калаччӑр. Тахҫанах калаҫма вӑхӑт ҫитнӗ. Ах, Алюш, ку пултараймастӑн пулсан ман хамӑнах сана пулӑшма тивет пуль ҫав. Атя-ха, ҫав Валяна качча илетпӗр. Темӗнле хитреччӗ, Ун пекки таврара та ҫук вӗт-ҫке. Анне, мӗн эсӗ? Ну? Эп унпа хальччен калаҫса та курман та. Ах, калаҫ, калаҫ! Анне, хӑтана кайӑпӑр та, хирӗҫ пулсассӑн намӑса ӑҫта чикес? Атя-ха кун пирки кунта калаҫар мар, атя-ха. Калаҫар мар, калаҫар мар, калаҫар мар. Ман таҫта калаҫмалла ӗнтӗ. Килес ҫиме те ҫывӑрма кӑна пыратӑн. Вара ман тахҫанах мӑнуксемпе шӑкӑр-шӑкӑр калаҫса выляса пурӑнма вӑхӑт ҫитнӗ. Эс пур мана калаҫтарасшӑн та мар. Атя ҫапла тӑватпӑр. Паян Валяна вӑрлатпӑр та каятпӑр юрать-и? Ку темле ҫынна мар пулать-ха. Ма вара ҫынна мар? Никам пӗлмен ҫамрӑк артист Драмтеатрти чӑваш халӑх артисткине вӑрлать тейӗҫ. Пире чӑваш халӑх артистки те каять. Анне, эпир кунта арӑм шырама мар. Тата мӗн тума килнӗ? Эпир саламлама килнӗ-ҫке-ха. Апа, пӗтрӗмӗр. Мӗнпе саламлама килнӗ вара? Саламлать килнӗ пулсан. Ним те пӗлмест вӗт-ха ку ана. Мӗнле качча илсе парасшӑн сана халех май пулмарӗ. Саламлать! Саламлатпӑр. Ырлӑх. Тепӗр театртан. Пукане театрне-и? Тавах ҫамрӑксен театрне. Валентина Петровна ячӗпе Питӗ хитре те ӑшӑ сӑмахсем каланӑ саламлӑ телеграммӑсем килнӗ. Ҫавсенчен пӗрне чи ӑшшине, чи хаклине вуласа пама ирӗк парсамӑр. Чувашский академический драматический театр имени Константина Иванова, Ситовой Валентине. Дорогая Валя, мы, твои педагоги, твое родное училище, сердечно поздравляем тебя с прекрасным юбилеем. Мы счастливы, что твоя творческая жизнь сложилась так замечательно. Всегда помним и любим тебя и всех щепкинцев, щепкинцев вашего театра. Желаем всем вам творческих удач, успеха, ролей и крепкой дружбы. между вами. Будь счастлива, Валечка! Пьем за твое здоровье! Ура! Сельма Рубеновна Брахман, Вальков Сергей Евгеньевич, Королькова Наталья Евгеньевна, Никольская Марина Петровна, Петрова Наталья Алексеевна, Тейдер Виктор Андреевич, Холмогорова Ирина Витальевна, Шимановская Ирина Олеговна. Халь сцена ҫине Валентина Петровна саламлама Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн режиссерне Мускавра, Мускавра пӗрле вӗреннӗ Анатолий Ильина чӗнетпӗр. Тархасшӑн, Толя. Питӗ пысӑк тавтапуҫ сана, Валентина, хӑвӑн юбилей каҫне чӗннӗшӗн, пӗрле вӗреннӗ ачасене манманшӑн. Пӗтӗм тав сӑмахӗ ӗнтӗ пултӑр ҫак конвертра. Йышӑнсам. Пӗрле вӗреннӗ чух пӗтӗм курсри хӗрсене халалласа юрӑсем ҫуралчӗ, ҫуралчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗр юррине эс ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗн, астӑватӑн. Ҫак каҫра юрласа юрламасӑр чӑтаймастӑп. Йышӑнсам тархасшӑн, юрать-и? Тӗл пуласшӑн канӑҫ тупаймастӑп, Шур юр ҫийӗн каллӗ-маллӗ ут. Кӑчӑк ҫеҫ туртаҫҫӗ курӑнмастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Кӑчӑк ҫеҫ туртаҫҫӗ курӑнмастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Ҫуллахи пекех хуллен шаккатӑп, Сирӗн кантӑкран эп тепӗр хут. Ах, савниҫӗм, эс мӗн-ма туймастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Ах, савниҫӗм, эс мӗн-ма туймастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Чӗриклетрӗ алӑк тухрӑн эсӗ, ман чунра вӑйланчӗ вут. Юратсассӑн чӗресем сисеҫҫӗ, хӑть те кантӑк пултӑр икӗ хут. Юратсассӑн чӗресем сисеҫҫӗ, хӑть те кантӑк пултӑр иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр, тӑхӑр, вунӑ хут. Юрӑ саламӗпе сцена ҫинче пирӗн театрӑн пултаруллӑ ҫамрӑк артисчӗ Валерий Карпов. Кӗтсе илер. Тавтапуҫ, эп халь хӗрлӗ гитарӑпа. Пирӗн юбиляр кӑштах сывлӑш ҫавӑрса илнӗ вӑхӑтра мана пӗр юрӑ юрлама ирӗк паратӑр пуль. Паратӑр пуль? Мастерил по весне я скворечники, Не скворечники ладил дворцы. Прилетайте, мои вы потешники, Вы птицы мои. А я рубаночкам раздавала досочки, Все без устали поутреца, Чтобы были уютными гнездышки Вашим птенцам. Скворцы летят. Летят на родину скворцы. Летят, летят. Скворчихи на скворцов серьезно так глядят. Летят, глядят. Скворцы летят на родину, скворцы. Летят, летят. Скворчихи на скворцов серьезно так глядят. Летят, глядят. Будут песни гулять по окрестности, будут рощи вовсю зелены. Пойте, пойте не ради известности, ради весны. Пойте ради пресветлого праздника безмятежную песню свою, песню вешнюю, песню сердечную, а я подпою. Скворцы летят на родину, скворцы. Летят, летят. Скворчихи на скворцов серьезно так летят. Летят, глядят. Скворцы летят на родину, скворцы. Летят, летят. Скворчихи на скворцов серьезно так глядят. Летят, глядят. Борис Рацерба, Владимир Константинов ҫырнӑ «Ӗмӗр-ӗмӗрле савнипе пӗрле» спектакльти сыпӑк. Антонина Васильевна сӑнарӗнче пирӗн юбиляр Валентина Ситова. Антонина Васильевна, Антонина, ой, Антонина. Степан Степанович. О, Антонина Степан Васильевна. Степанович, ӑҫта эсӗ пит хӑвӑрт васкатӑн? Кофе ӗҫмеллеччӗ. Эсир хӑвӑр илсе килнӗ пӗр банка юлнӑ-ха манӑн. Вӑхӑт ҫук, вӑхӑт ҫук, васӑна васкамалла. Сӑмах май каласан, хуралтӑ тӑррине витме толь кирлӗ мар-и сире? Эпӗ мӗн, кӳртсе пама пултаратӑп. Ах, турра, хуҫалӑх ҫынни те вара эсӗ, Степан Степанович. Сире качча пырас хӗр кӗпепе ҫуралнӑ теме пулать. Сӑмах май каласан, А? кӗпесем те пур. Пеньюарсем, французсем, чӗнтӗрлисем, тем тӗрлисем. Ах, шел, Ниночка, Ниночка, парнесем йышӑнса каймасть. Кӑштах чӑкӑлташса. Унашкалли пӗрремӗш хӗрарӑм мана. А? О, тавар туянакансем пирки каланӑ пирӗн. Тен, ҫавӑнпа ун патне питӗ хытӑ туртӑнатӑп. Вӑл вара шел пулин те темле искусство енне туртӑнать. Текех ӗнтӗ туртӑнаймӗ. Эпӗ Костьӑна килтен хӑваласа кӑларса ятӑм. Вӑт. Калама ҫук ырӑ хӗрарӑм Антонина Васильевна. Мана килсен, эп сире таварне черетсӗрех парса илнӗ пултӑм. Инвалидсене панӑ пек, а?